Sono il telegattone, ma... E se non smettete di piangere entro le ore tre, vostro nipote Enzo Malepasso non canterà più! Enzo Malepasso non canta buone, ma mi faccia piangere ancora un po', oh no! Oh! Oh! Che schifio... Dobbiamo aiutare la vecchietta! Sì, ma come? Non hai riconosciuto chi era lui? Io non ho chi era. Lo zio di Michele Pecola, quel furbetto vuol mettere sul nastrico Malepasso. Che cose vuoi farci? Dobbiamo trovare il giusto rimedio. Cento dollari? Sì! Vuoi comprare il piatto di nonno Malepasso Mio... O... ...le sorm Bene! Oio! O te lo vedo! Chiusa! In modo di non farlo piangere più! facciamo la canzone no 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 ascoltami buttiamole del pepe se starnutisce non potrai piangere ed è il se male posso potrai cantare ti voglio bene chiaro ma bo